오늘 승부를 한번 읽어보도록 할게요. 제목은 아무것도 하지 않아도 되는 사랑. 나는 요즘 아무것도 하지 않아도 되는 사랑에 대해서 자주 생각합니다. 한때는 사랑이란 끊임없이 표현하고 무언가를 해주며 마음을 드러내야만 가능한 것이라고 믿었습니다. 하지만 지금의 나는 다르게 느낍니다. 오히려 아무것도 하지 않아도 편안한 관계, 그 자체로 이미 충분하다고 여겨지는 사랑이 더 깊고 단단하게 다가옵니다. 나는 그런 사람이 되고 싶습니다. 해서 감동을 줄여들지 않아도, 말로 마음을 포장하지 않아도 그저 존재만으로 옆 사람의 마음을 부드럽게 정돈해주는 사람, 말없이 곁에 있어도 불편하지 않고 설명 없이도 마음이 전해지는 사람, 누군가를 조정하려 하지 않으면서도 나답게 살아가는 방식만으로 상대에게 그대도 있는 그대로 괜찮다는 확신을 주는 존재. 그런 존재가 되기 위해 필요한 건 겉으로는 아무것도 하지 않은 듯 보일지라도 그 안에 고요하고 단단한 중심을 기려온 내면의 힘입니다. 누구의 반응도 필요 없이 스스로를 증명할 수 있고 외부의 기준에 따라 자신을 바꾸지 않는 태도, 있는 그대로의 타인을 바꾸려 들지 않으며 내가 먼저 흔들리지 않기 위해 조용히 나를 단련해온 사람만이 가능한 일입니다. 그런 사람 곁에선 설명 없이도 마음이 정돈됩니다. 말 한마디 없이도 주변을 고요하게 만드는 힘이 생깁니다. 그리고 그 고요는 누군가의 마음을 조용히 정렬시키기도 합니다. 내가 바라는 사랑은 특별하거나 거창하지 않습니다. 그저 아무것도 하지 않아도 충만한 연결, 서로를 바꾸려 하지 않고 상대에게서 무언가를 얻어내려 하지 않으며 각자의 삶을 살아가면서도 자연스럽게 이어져 있는 감정, 함께 있어도 자유롭고 떨어져 있어도 불안하지 않은 거리, 그 자체로 이미 사랑이라 부를 수 있는 상태. 이런 어떤 이들은 의문을 품을지도 모릅니다. 정말 아무것도 하지 않는데 왜 그렇게 강한 감정을 불러일으킬까? 나는 이렇게 생각합니다. 그것은 바로 그 사람 앞에서 처음으로 있는 그대로 나로 존재할 수 있었던 경험 때문입니다. 어떤 역할도 성과도 위치도 필요 없이 받아들여지는 감각. 그것은 세상이 줄 수 없는 깊은 안정이며 어떤 말보다 더 진한 사랑의 형태입니다. 그리고 나는 그런 사랑을 받고 싶다기보다 내가 먼저 그런 사랑이 되고 싶습니다. 상대에게 아무것도 요구하지 않으면서도 그 사람 안에 평온을 자연스럽게 일깨우는 존재, 내가 나답게 살아가는 그 모습 속에서 상대도 자기 자신으로 살아도 괜찮다는 안정감을 느끼게 하는 사람. 사랑은 무언가를 해주는 행위보다 서로를 있는 그대로 허용하는 태도에 더 가깝다고 믿습니다. 나는 누군가에게 그런 허용이 되고 싶습니다. 있는 그대로 괜찮다고 말하지 않아도 전해지는 마음, 아무것도 하지 않아도 그 옆에 있는 것만으로도 편안해지는 느낌, 말보다 깊은 언어로 연결되는 감정. 그런 사랑은 눈부신 언약도 이 특별한 이벤트도 필요 없습니다. 그저 내가 나로서 존재하는 순간에도 상대가 자신으로 충분히 존재할 수 있는 여백을 남기는 일, 그 여백은 침묵으로 채워지고 그 침묵은 온기로 변합니다. 그래서 나는 오늘도 조용히 단단해지려 합니다. 내가 품은 그 침묵이 따뜻하게 느껴지고 내가 지닌 중심이 상대에게도 편안한 리듬으로 전해지길 바라며 내가 먼저 그런 사랑이 되어 아무것도 하지 않아도 되는 사람으로 아무것도 하지 않아도 충분한 사랑을 품을 수 있기를. 사랑은 결국 아무것도 하지 않아도 되는 사람들 사이에 흐르는 고요한 확신입니다. 너무 좋아요. 아름다워요. 영어도 한번 읽어보도록 할게요. 제목은 The Kind of Love That Needs Nothing. Lately, I've been thinking a lot about kind of love that doesn't require you to do anything. There was a time when I believed that love had to be constantly expressed through actions, gestures, and unspoken emotions. But now I feel differently. These days, I find a deeper and sturdier love in relationships that feel complete, even a stillness, where simply being is already enough. A presence that heals without speaking. I want to be that kind of person, someone who doesn't need to impress, doesn't need to wrap emotions in beautiful words.
Someone whose presence alone gently steadies the heart of another, a person who can sit in silence without creating discomfort, who communicates without explanation, not someone who tries to control, but someone who lives in so genuinely that their very way of being assured others, "You're okay just as you are." The inner strength of stillness. To be that kind of person requires more than it appears. Though it may look like doing nothing on the outside, it is rooted in the quiet strength of a deeply cultivated inner world. A kind of presence that doesn't seek validation through others' reactions, that resists in reshaping itself to meet external expectations. A person who never seeks to change others, but who has quietly trained themselves to remain centered, even when things waver. Being beside such a person naturally brings peace. They calm the space around them without a word. That calmness gently reorders the emotion of those nearby, a love that doesn't demand. Okay, try to organize it, make it clear. Okay, the love I long for isn't dramatic or extravagant. It's just simply a full connection that exists without the need for constant doing, a bond where no one tries to change the other, nothing is extracted or expected. Two lives are lived freely and fully, yet stay effortlessly connected. A closeness that feels free even when together, and secure even when apart. A love that doesn't need to be named to be real. The power of being seen. Some might wonder, if nothing is being done, how can it stir such strong emotions? I believe it's because in front of that kind of person, you can finally exist as your unfiltered self. To be accepted with no role, no achievement, no status, just as you are. That experience brings a depth of safety that the world cannot offer. It's a kind of love deeper than words, becoming the love I long for. More than wanting to receive the kind of love, I want to become it. To be a presence in it that requires nothing from the other, yet quietly awakens in their inner calm. To live in such a way that gives others an permission to be fully themselves, just by being fully myself. I believe love is less about what we do for each other and more about the attitude of allowing one another to simply be. I want to be that kind of allowance, a quiet acceptance that needs no words, a presence that soothes and just abiding near. The space between us, the kind of love doesn't need grand gestures or glowing promises. It simply requires that I leave space for the other to exist and as they are, even while I stay grounded in who I am. That space is filled with silence. That silence becomes warmth, a quiet sudden love. And so today I try to once again to become quietly strong. I hope the silence I offer feels warm. I hope the steadiness I hold sends your calm rhythm to the other beside me. I want to become the kind of love first, to be the kind of person with whom nothing has to be done, and yet everything feels full. In the end, love is thus a quiet certainty that flows between people who don't need to do anything in order to be enough. Okay, beautiful.